Мәүлид Ямалетдин, 9 май. Бұл өйдә бүгін байрамдың иң қызған сағы. Ризықтан үстел ғыла, үр келе табыл. Өй хужаһы олы яшта салланған сәсі, іргәһендә күпті күргән тұрмыш иптәше. Шатлык бик дур байрам белән котлап килгәндәр. Дөнья тәвәл, бында бүгін кияү килендәр. Ултыра торгас хужаның күңеле тулды. Үз башынан кисергәнен һөйләргә булды. Үзе тәүдә кызы белән башларга итте. Тик тегеһе күмәк йырга кушылып китте. Сердәш эҙләп ул кияүҙең янына күсте. Уныһы ла тыңлап бөтмәй бейергә төштө. Ахырда ҡарт һүҙ башланы улына ҡарап. Әйткәндәрен бик үҙенсә мөһимгә һанап. Тәүҙә үк бит Сталин әйтте, еңер беҙҙең ил. Ләкин улы ҡулын һелтәп әйтте, маңдайым. Ә ҡарт һалдат бирешмәне, һаман һөйләне. Һүҙ аралаш берсә көлдө, берсә иланы. Йәштәр оҙаҡ күңел асты, йәшлеген итте. Әбекәй генә йәшереп, күҙ йәшен һөрттө. Көн кисләне, һыйланышып, ҡунаҡтар ҡайтты. Тау артынан гына тулғаны ҡалҡты. Ҡарт һалдатты йоҡо алмай, күҙе титтере. Һуң уның да юҡ ине-мене үҙ серҙәштәре. Яугир уяу, тәбиғәт тә керфеген ҡаҡмай. Үҙе илай, үҙе көлә, 9 май. Үҙе илай, үҙе көлә, 9 май.